E huri tuarā ana ngā tumuaki o te rōpū Te Riu Roa ki te Tāhuhu o te Mātauranga, he kiriweti nō rātou ki te tāpaetanga utu hou a te kāwanatanga ki a rātou. Hei tā te pūrongo a Te Rina Kōwhai, koinei te rā whakamutunga o te kuru tetenga mātauranga Māori, ā, e tū kotahi ana ngā tumuaki o te uniana Te Riu Roa ki te ātete atu ki te Tāhuhu, otirā ki te kāwanatanga. E ū tonu ana ki tā rātou whakatauākī, kua tae te wā. Karekau i te tika te kerēme mō nā, mō mātou mō nā tumuaki ā-rohe nei, ā, ka nui ake te utu ana, ana kaiako i ō mātou utu, ā, engari karekau nā mahi e ōrite. E porotū ana ngā tumuaki kura tuatahi kia kaua rātou e whakawhiti kōrero me te Tāhuhu o te Mātauranga. Karekau mātou i te tuku atu a mātou July returns ki a rātou, karekau mātou ki te, i te haere ki runa i nā whakanunu tumuaki. Ko tā rātou hiahia e whai ngā hua hei whai oranga mō tā mātou tamariki mokopuna. Ehara te moni te take, ko te tino take me whai huruhuru. I tērā wiki kāore ngā tumuaki kura tuatahi i whakaae ki te tono ā-pūtea a te kāwanatanga e 64 miriona tāra te wāriu. Ko tā Hiria Te Moana e tohe nei, koia tētahi o ngā tumuaki neke atu i te 60 haora te roa o ngā mahi ia wiki. Te nui nā te wā ko hau te kairīwhi, ko hau i te whakawātea nā nā kaiako mō ā rātou CRTs, pēnā kei te māuiui te kaitaraiwa o tō mātou waka, ko hau te kaitaraiwa, me ērā atu mahi karekau te tāhuhu e mōhio mō mātou mō nā tumuaki ā-rohe nei. Kua whakamanahia tēnei tūranga mō te kaiako, kua whakarata hoki, engari ki a mātou, me te kaha tātou te siaki o tātou tumuaki e poke ana i runga i ngā taumahatanga o te o ngā mahi. Kīhai te Tāhuhu Mātauranga i whakaae kia tuku kōrero mai, i ngana hoki mātou ki te whai kōrero i te Minita Take Mātauranga, engari hei tā Chris Hipkins, he take tēnei ma te hunga whakahaere i te rāngai. Kia whakaaro mai te Tāhuhu, ā, mehemea he kaiko koe, he kaiko koe. Mehemea he tūna, kei te whai koe te tūna tumuaki, me noho hei tumuaki noa iho. Hei te 16 o Hereturikōkā, oti ai te porotū nei. Te Rina Kōwhai, Te Karere.